Dewch ni weddio. Diolch yn idio ddew unwaith eto am y fraint o cael dod gerdyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di, ter dim plith tywallt y lan ysbrydalwm. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Goffa am yr cyfarfod gweddi sydd ar y drydydd nos Iau o bob mis. Yn hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner awr 3. Wrth i ni gymryd ein casgliad, yn ni aros ar ein heistedd i ganu rhif 61, mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. 61. Bydd o'n darlleniad o'r Salmau, Salm 58. Salm 58 ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. A'i cyfiawnder yn ddiau a dreithwch chwi o gynulleidfa, a fernwch chwi yn iondeb o feibion dynion, anwired yn hytrach a weithredwch yn y galon, trawster eich dwylo yr ydych yn ei bwyso ar y ddeiar. O'r groth yr ymdieithriodd yr rhai aniwiol, o'r bri y cyfeilio'r nasant, gan ddywedyd celwydd. Ei gwenwyn sydd fel gwenwyn sarff, y maint fel neidr fyddar yr hon a gai ei chlistiau, yr hon i wrendi ar lais yr hinwyr, cyfarwydded fyddo y swynwr. Dryllia o ddiw, ei danedd yn ei gennau, tor o arglwydd, gil ddanedd y llewod ieuanc. Todder hwynt fel dyfroedd sydd yn rhedeg yn wastad, pan seitho ei seithau byddant megis wedi ei torri. Aid ymaith fel malwoden dawdd neu erthil gwraig fel na welont yr hael. Cyn i'ch crochanau glywed y mieri, efe ei cymer hwynt ymaith megis a chorwynt yn fyw ac yn ei ddigofaint. Y cyfion a lawenycha pan welodd ddial, efe a ilch ei draed yng ngwaed yr aniwiol, fel y dywedodd dyn. Di ai fod ffrwyth i'r cyfion, di ai fod Duw a farna ar y ddeiar. Bydd y bendit Duw ar ei air sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod, gerdyfron yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch ein bod yn gallu dod oherwydd ei ufuddod fydd o ddod i'r byd yma, yn dod fel oen
yn mynd i'r lladdfa, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, yn gwybod am yr croeshoeliaid oedd yn ei wynebu, yn gwybod am y gwrthodiad, yn gwybod am y mysodiadau'r un drwg, ond hefyd yn gwybod y bydd ei dad yn ei gosbi ef yn ein lle ni. O Dduw, i ni yn diolch i ti. Felly am yr Efengyl, yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, iddo ef agor y ffordd i bechaduriaid fel ni, cael bod yn blant i ti. Ac o Dduw, i ni yn gweddio y byddwn ni o'r newydd heddi yn rhyfeddu at ffordd iachawdwriaeth, yn celonnau, yn llamu oddi mewn wrth ystyried yr hyn sydd yn wir. Gad i ni i brofi o'r newydd o Dduw, unwaith eto, rhyfeddodau yr Efengyl. Gad i ni weld yr Efengyl hyd yn oed fwy clir yn ein celonnau ni. A byddwn ni yn gweld mwy o'r fawredd di, yn gweld mwy o'r gariad a'r drigaredd. O Dduw, i ni yn gweddio bydde ti madde ni mor aml, i'n bod ni'n gallu gwrando ar y pethau mae'n darllen, am y pethau mae'n ystyried, y pethau mae'n nad ydynt yn ein lloni ni fel ag y dylsau. O Dduw, i ni yn gweddio a bydd hyd yn oed y ffeithiau yma yn dod y pethau pwysicaf oll, a byddwn ni'n gallu dweud bod hyn yn wir. Mor aml mae'n bywydau'n dangos mor wahanol, ond gad i ni brofi gwirionedd fod yr Efengyl yn golygu popeth, dy fod ti yn ben ar ein bywydau, yn arglwydd, yn llwyr yn arglwydd ar ein bywydau. Gad i ni ildio'n llwyr yr awennau. Madde ni o Dduw am y crwydro cyson i ni yn euog ohono. Tyrd y gweithio yn rymus yn ein plith. I ni yn gweddio am ein gwlad ni unwaith eto, yn gofyn i ti drwy garhau wrth ein gwlad. I ni yn gofyn i ti ddychwelyd un plith, a bydde di yn gweithio yn rymus unwaith eto. Fel dy blant, i ni wedi dy yrru di ffwrdd, o Dduw, i ni yn euog o ddweud ein bod yn gallu gwneud y pethau yma yn ein nerth ein hunan. Ond o Dduw, i ni yn cyffesu. Dim ond nerth yr ysbryd glân sydd yn gallu newid unrhyw enaid, ac yn sicr wrth ni edrych ar ein gwlad, nad oes modd i ni berswadio'r un enaid i ddod i geisio dy bethau di. Felly o Dduw, tyrd gweithio yn rymus unwaith eto. Yr hoff fydd i ni ddysgwyl pethau mawr, i ni ddysgwyl y ffordd y bydde di yn dod lawr ac yn dwy'n pobl at y ti dy hun. I ni yn felly cyflwyno'n hoedfa yma ac oedfa yn ffyddlon ar hyd a lled ein gwlad. A byddwn ni yn cael clywed unwaith eto o Dduw, a byddwn ni'n cael clywed dy fod ti wedi dod. Dy fod ti wedi dod lawr yn nerth yr ysbryd glân. A bod pobl yn ymateb o Dduw. Fod pobl yn tyrru i wrando ar y neges, ac yn ildio, ac yn plygu, ac yn edifarhau, ac yn dod i ymddiried a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd, i ni yn gofyn i ti roi disgwyliadau mawr i ni yn ystod ein oedfa yn y dydd, ac yn ystod yr wythnos. I ni yn gweddio bydd i'n rhoi disgwyliadau ni. Bydd y cyfnod newydd yma, Dduw, y tymor newydd yma sydd ar fi'n cychwyn, yn dymor lle byddwn ni'n cael gweld y ffordd yr wyt ti wedi gweithio ac yn gweithio. Tyrd felly, bendithiau'n hoedfa nawr, diogela ni rhag yr un drwg, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gallwch ni ganu emrif 159 o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno i bryd. 159 gen i sefyll i'w chanu. Bydd am y testyn o'r salmau, Salm 58, ac adnodau 4 a 5. Salm 58, adnod 4 a 5. Ei gwenwyn sydd fel gwenwyn sarff, y maent fel y neidr fyddar, yr hon a gai eich listiau, yr hon ni wrendi ar lais yr hynwyr, cyfarwydded fyddo y swynwr. Nawr, o ran y salm, credir cyn i Saul ddechrau erlyd Dafydd, gydag arfau a'i fyddin, hynny yw, cyn mynd allan am ei waed yn swyddogol gyda'r byddin, credir iddo wneud hynny drwy'r gyfraith. Ac efallai byddwch chi'n meddwl, wel, dyna i chi ddoethineb brenin. Yn trial delio gyda trafodaethau yn gyntaf. Cyn mynd i frwydro ac i ymladd, byddwch chi'n meddwl, falle, wel, o leia, mae yna elfen o ddoethineb fan hyn, bod yna ymgais i beidio peri y bydd gwaed yn llifo. Ond na, i ni'n gweld. Ni wnaeth hyn, ni aeth at y gyfraith mewn unrhyw ffordd gyfiawn neu teg, achos ni chaniatawyd am ddiffyniad i Dafydd. Doedd ganddo neb yn brwydro ei achos. Doedd ganddo neb i ateb yr cyhyddiadau yn ei erbyn. Ac fe i gondemniwyd a galwyd ef yn fradwr. Yr oedd yn swyddogol yn ôl y gyfraith, anheg, ond y gyfraith fel yr oedden nhw yn ei chyfrif, ac fe galwyd e'n fradwr. Ac yna fe roddwyd ganiatad i unrhyw un i ladd, beth nhw'n ei weld gewch chi ladd ac yn sicr nid oedd gan neb ar hawl i'w amddiffyn. Roedd yna fath gasineb a chreulondeb yn ei erbyn, y fardd erledigaeth. Ni'n gweld, ynghyd esyn hyn, yr oedd yn cwestiynu, yr rhai oedd yn farnwyr, adnod 1, a'i cyfiawnder yn ddiau a dreithwch chwi o gynulleidfa, a fernwch chwi uniondeb o feibion dynion. Hynny yw, yr oedd y barnwyr, ac i ni'n gweld fel yn cael ei disgrifio fel cynulleidfa, roedd yna lawer ohonynt, a oedd fod i helpu
rwystro anhegwch. Hynny yw, pe ydych chi'n cael un barnwr, allech chi ddychmygu, mi fydde fe'n hawdd iawn i hwnna fod yn rhywun oedd yn gallu cael ei dalu ar yr ochr, i ddedfrydu rhywun oedd yn elyn i chi, neu dod i ryw benderfyniad o'ch plaid chi, roi arian, neu addo darn o dir, neu beth bynnag, os mae un barnwr oedd yna. 2, mae hwnna'n mynd yn fwy o broblem. 10, mae hwnna'n wir yn anodd, achos mae rhaid chi ennill y ddadl, da phob un o'n nhw a talu cryn dipyn o arian mwyn i perswadio o'ch plaid. Ond i lawer o farnwyr, y syniad oedd ei bod hwn yn rhwystro anhegwch. Ac felly mae e'n fwy o syndod. Achos yr hyn a welwn oedd, iddyn nhw i gyd blygu i bechod Saul. Fe ddylsen nhw fod wedi sefyll lan i Saul, yn ei erbyn e. Ond yn lle hyn, fe nathon nhw gytuno gyda fe, ymunant yn y celwydd a'r atgasedd. Fe roedden nhw seilbendydd. Nawr wrth gwrs, efallai bod nhw'n ofni sefyll yn erbyn Saul, rhag ofni iddyn nhw cael eu cosbi, neu nhw fod mewn trwbl. A dyna yw'r broblem, ni'n gweld hyn trwy bywyd yn gyffredinol. Llawer o bobl ddim yn fodlon dweud i barn, ddim yn fodlon sefyll lan yn erbyn rhywbeth sydd yn anghywir, achos yn ofni colli wyneb, neu colli ffafriaeth, neu ddim ofn boblogaidd. Ac wrth gwrs, yn y byd crefyddol, ni'n gallu swndio fel bod ni'n llawn cariad, a bod ni am ofalu ac yn y blaen. A dyna'r peryg i ni ar ddiwedd y dydd, yr hyn sydd wrth raidd y peth, yw dwi ddim eisiau colli mas. A dyna oedd y barnwyr. Roedden nhw'n gwybod, pe taw nhw'n sefyll lan yn erbyn Saul, roedd eu bywydau nhw mewn peryg, neu henw da nhw, neu colli statws, neu colli swydd. Ac felly fe wnaethon nhw ymuno yn y pechod. Doedd ddim yn syni ni nag yw. Does dim byd yn newid. Dyma yw calon dyn. Yn sicr, yng nghyd-destun dyn tuag at ddyn arall. Neu, agwedd dyn at Grist, yr un yw'r disgrifiadau. Mae e'n wir am bob un cenhedlaeth. Nawr yn y Salm hon, yn sicr, ni'n gweld yr atgasedd sydd yng nghalon dyn tuag at yr Efengyl. Ni'n gweld hynny drwyddi draw. A'r erledigaeth y ddaw a hynny. Ond hefyd, ni'n gweld agwedd Dafydd yn y Salm hon. Yn y modd y mae e'n gweddio y bydd Duw yn rhwystro y gelynion. Ac hyd yn oed, yn y rhwystro'r gelynion, y bydde hynny trwy hyn yn ei harwain nhw at Grist. Dyna yw'r faich. I ni'n gallu cam ddeall a cam darllen rhai o'r adnodau, maen nhw'n sôn o'n erchill, sôn am golli danedd ac yn y blaen. Ond beth mae, fe ddawn ni at hynny maes o law, ond beth yw hwn, yw arwydd bod Dafydd am i bobl ddod at Grist, i ddod at iachawdwriaeth. Yn sicr, mae'r Salm ar gyfer cyfnod Dafydd ei hun ac yn berthnasol yw amgylchiadau ef, ond hefyd fel bob Salm. A drwy gydol yr ysgrythyr, mor berthnasol am ein dydd ni heddi, am ddisgrifiad fan hyn sydd o galon ddyn. Byddech chi'n gallu defnyddio'r darluniau yma i ddisgrifio cymdeithas heddi. Am rybydd sydd yma hefyd, ond hefyd am obaith sydd yma yn yr Efengyl. Mae'r cyfan yma i'w gweld yn y Salm. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar calon dyn, yn ail Gwrthod Gwrando, ac yna'n olaf barn Duw. Yn gyntaf, calon dyn. Hyn oedd yn wir o'r barnwyr, o'r sefyllfa yr oedd Dafydd yn meddwl nôl amdano. Yr hyn oedd yn wir o'r heini, y barnwyr, a weithreda ar ran Saul. Adnod 2. Anwiredd yn hytrach a weithredwch yn y galon. Trawster eich dwylo yr ydych yn ei bwyso ar y ddeiar. Dyna chi ddisgrifiad, yr oedd e'n gallu disgrifio'r barnwyr fel rhai fel hyn. Yn sicr, yr oedd llygredd yn y llywodraeth, yn rhemp trwy'r llywodraethu. Erludiant y da, roedden nhw allan am waed Dafydd pan dylsyn nhw fod yn delio â Saul. Roedden nhw erludio'r da pan dylsyn fod yn ei amddiffyn, ac yna'n dyrchafu'r drwg pan dylsyn nhw fod wedi condemnio. Ond nid yw e mor wir am heddi, mae'r union yr un peth am heddi. Dim byd wedi newid. Mae calon dyn yr union yr un fath. Yr oedd y drygioni yn ei calonau am le tywyll, am le drygionus, allan
o'r galon y daw pob math o ddrwg weithredoedd. Does dim byd wedi newid na, oes i ni'n gwybod hynny, mae calon dyn yr union yr un peth heddi. Efallai bod ni'n teimlo bod yn waith oherwydd bod yna gymaint o gyfryngau cymdeithasol ac ar y teclynau yma, ac mae'n dod un gwynebau ni yn amlach. Ond yr unig gwahaniaeth yw bod ni'n gweld fwy aml ar y newyddion, ar ein sgrin teledu, ar ein ffonau symudol, ond dyna oedd yr union sefyllfa blynyddoedd yn ôl. Yr oedd yr union yr un pechod yn digwydd blynyddoedd yn ôl. Oedd yr union yr un tueddiadau blynyddoedd yn ôl. Ac roedd yr angen i sefyll blynyddoedd yn ôl. Roedd angen Cristnogion i fod yn oleidi yn llawn golau blynyddoedd yn ôl. Mae'n rhywbeth am yr oes hon fel beth ni'n redig i ffwrdd o hyn. Ni'n gormod o ofn i feddwl, mae'r sefyllfa mor wael, rhaid i ni gamu nôl, mae'r rif rawychus yn hytrach yn sefyll lan a gadael i goleini'r Cristion o leio mewn byd tywyll iawn. Roedd y byd, roedd Saul yn dywyll, ond roedd i farnwyr hefyd. Roedd y llywodraeth yn llwg trwydd i draw, roedden nhw yn llawn twyll. Ond mae Dafydd yn ei ddisgrifio nhw, anwiredd yn hytrach a weithredwch yn y galon. Chi'n llawn celwydd. Chi'n llawn twyll. Yno, ceir amser i bendroni yn y galon. Dyma'r broblem pan mae yn y galon. Dyna o ble mae drwg weithredoedd yn dod. Dyna lle mae'r pechod, dyna lle mae'n teyrnasu. Ond yno, yn y galon, mae pechod yn cael amser i bendroni, ystyried, cynllunio yr hyn mae e am wneud. Dyna beth mae Dafydd yn dweud. Dyna beth sy'n fwy triennus. Chi wedi cael amser i feddwl am y peth. Chi wedi cael amser i ystyried beth chi'n neud ac chi wedi penderfynu sefyll dros y drwg. Chi'n gweld pan ni'n clywed am achosion llys yn ein hoes ni, a cyhyddiad o ddynladdiad, oedden ni ddim yn siŵr beth oedd y gwahaniaethau am gyfnod hir pan o'n i'n ifancach ac yna'n dod i ddeall, dwi'n yn gwybod sydd dal yn ei ddeall. Ond pan oedd un yn cael ei gyhyddo o ddynladdiad, mae hwnna'n erchill, ond diwe. Mae ddynladdiad yn erchill, dwi'n yn siŵr beth yw'r amser am ddynladdiad yn y carchar, fi'n siŵr bod yn amrywio. Ond fe gewch chi flynyddoedd, falle 7 mlynedd, 10 mlynedd, dwi ddim yn gwybod yn y carchar, falle mwy. Ac efallai bod dynladdiad yn dod o ganlyniad i gweryl yn y fan a'r lle, falle. Ac yna mae yna rhyw ymladd, a mae rhywun wedi taro rhywun, ddim wedi bwriadu'r peth, ond wedi colli tymer. Ac yn taro rhywun, a maen nhw'n syrthio, chi wedi clywed yr hanesion, mae'n driennus, rhywun wedi colli tymer, taro rhywun, maen nhw'n syrthio lawr, taro eu pen, a maen nhw'n marw yn y fan a'r lle. Na, dwi'n cymryd, mae dynladdiad bydda hwnna, dwi ddim yn siŵr. Falle geith arbenigwyr cysylltiau mi a dweud yn wahanol. Ond efallai rhywbeth felly, neu efallai rhywun oedd yn penderfynu gyrru chydig bach yn rhy gyflym, falle 37, 38, pan mae fod yn 30, ac yn taro rhywun drosodd, ac yn ei lladd nhw, ac efallai bydd yna benderfyniad nhw o ddynladdiad efallai. Nawr, doedd y person yna ddim wedi deffro yn y bore a meddwl, dwi'n mynd i ladd rhywun. Ond allwch chi ddadle, ond roedd nhw wedi deffro yn y bore yn gwybod na ddylen ni gyrru rhy gloi. Ond camgymeriad oedd ddim yn sylweddoli, ond yna mae'r llysoedd yn mynd i benderfynu. Ond falle bod rhywun yn dod a bod rhywun yn ymosod arnoch chi, chi'n trio amddiffyn eich hunan, a maen nhw'n cael eu lladd yn y broses, mae'n ddynladdiad, mae'n erchill, achos falle dylech chi ddweud wedyn, peidwch â colli'ch tymer. A'r llysoedd yn penderfynu felly, os mae beth oedd y sefyllfa. Mae dynladdiad yn beth difrifol ond yw e, pan mae bywyd rhywun i cael ei cymryd. Doeddech chi ddim yn bwriadu i wneud e, ond fe ddigwyddodd yna, mae hwnna'n ddigon erchill. Mae hwnna'n ddigon erchill, ond pan ceir achos o lofruddiaeth, lle mae rhywun yn cynllunio'r peth ac yn fwriadol yn lladd rhywun, bod nhw wedi penderfynu bod nhw'n mynd i ladd rhywun. Mae hwnna yn dod â mwy o flynyddoedd yn y carchar. Pan oedd y bwriad yn y galon. Yr oedden nhw'n bwriadu i'w wneud ac gellir profi'r peth. Wel, mae'r adnod yma'n dangos y weithred o bechu ymherfeddion y galon yn arwain at bechu gyda'r dwylo ac mewn gweithred. Na'r falle ddim cymryd bywyd rhywun. Ond yno yn y galon yma yna'r chylltra yn does na. Efallai am y dynladdiad yma yna gysineb yna, yma yna dymer yna. Does ganddo chi ddim hawl
i sefyll yn ferbyn ni. Ac felly mae'r ysbryd yno i weld yno yn y galon. A dyna sydd yn peri'r colli'r tymer, ond hyd yn oed yn waith hynny pan i chi'n bwriadu mynd allan a wneud niwed i rywun. Achos mae yno yn y galon ac i ni'n gwybod mae'r potensial yn dod ni gyd. Ac y troion i ni wedi gweld hyn yn dod i'r wyneb, achos mae beth sydd yn y galon yn mynd i ddod allan yn weithredol trwy'r geiriau, trwy weithredoedd, trwy ein dwylo ni. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. A'n wiredd yn hytrach a weithredwch yn y galon. Dyna le mae'n dechrau. Ac o Dafydd yn gallu edrych ar y barnwyr ac yn gwybod, pidwch chi a beo Saul yn unig. I chi'n sefyll gyda Saul. Felly mae'ch balchder chi, hunanoldeb, beth bynnag yw sydd oedd rhaidd y broblem. Fe ddylsech chi fod wedi helpu fi. O na, eithaf chi a helpu Saul. A peri bod yn gallu rod a dedfryd yn ferbyn ni. I chi'n anghywir, i chi'n pechu. Adnod 3. O'r groth yr ymddieithriodd yr rhai aniwiol. O'r bri y cyfeilio'r nasant gan ddywedyd celwydd. Mae Dafydd wedi deall yn do? Mae wedi deall Mae'n gwybod o enedigeth. Dyna yw'r broblem. Mae yno yn ran greddfol ohono ni. Sut bynnag mae'n ymddangos ar yr wyneb, mae yno yn y galon. Efesiaid 4:18 wedi tywyllu ei deall, wedi ymddieithrio oddi wrth fichedd Dduw, trwy'r anwybodaeth sydd yn ddynt trwy ddallineb ei calon. Allwch chi cael adnodau diri, mae yna un yn Eseia yn yr Hen Testament. Ie, nis clywsyd ac nis gwyddyd chwaith, nid agorasid y glist y pryd hwnnw, can ysgwyddon o byddyd lwyr anffyddlon, a dhalw o'r groth yn droseddwr, o'r groth, o'r enedigeth, mi rwyt yn droseddwr. Sut gall unrhyw un ddadled o hwnna? Dwi ddim yn gwybod. Sut bod unrhyw un yn gallu methu gweld mae'n anhygoel. Dyna chi ddallineb. Pan nad yw pobl yn gallu gweld prawf pechod gwreiddiol, mae Dafydd wedi weld ac mae'n dod o'r galon. Mae'n ddarlun perffaith o'r pechadur. Canlyniad y cwymp sydd ym mhob un ohono ni o'r eiliad cyntaf, y celwydd. Dyna be mae'n dweud, y celwydd sydd yng nghalon dyn. O'r eiliad cyntaf y gwelir y gogwydd, y tuedd i ddweud celwydd. Mae mor naturiol. Y cyfle cyntaf y bydd plentyn yn gallu ynganu yn eglur. Ni fydd yn hir cyn clywir celwydd o ryw fath o eiriau babi bach sydd yn dechrau cerdded, sydd yn gallu dweud ambell i air. Fe ddaw'r celwydd. Chi ddim yn edrych ymlaen at y dydd. Pan mae plentyn bach yn dweud mam neu dad am y tro cyntaf, chi'n edrych ymlaen at hwnnw. Ond dwi ddim yn mynd i fod yn hir cyn fod y plentyn bach yn dweud i eiriau celwyddog cyntaf. Fydd e'n dod yn gloi iawn. Fydd e'n dod yn fuan iawn. Falle y 4 gair, 5 gair. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ystadegau. Dwi ddim yn gwybod, ond fe ddawen reit gloi. Fydd mam neu dad yn edrych ar y plentyn ac yn dweud, ti nath hwnna? Na, dim fi nath e. Os o'na frawd neu chwaer, fe nath e, hi nath e. Fydd yna yn syth, neu fydd yn dweud, wel, dim mai i yw bai rhywbeth arall, nid fi roddodd yna, a nhw roddodd yna. Nid fi torodd y ffenest, nid fi oedd dim mai i oedd fe ddigwyddodd so mwyn gwybod sut ddigwyddodd fydd na ryw gelwydd a fydd yn mynd yn waith ac yn waith. Mae e mor naturiol. Does dim un rhiant trybyn ni'n dysgu plentyn i ddweud celwydd. Mae gwrth fynd yn hun. Mae'r hyder. Mae'r hyder yn cynnyddu fwy i ddweud celwydd. Sawl un mewn eglwysi sy'n dweud celwydd. Rhai sy'n proffesu, mae hwn yn ddarlun erchill yn dweud. I arbed wyneb, i gadw pobl rhag gweld beth i ni wir fel, i ni'n byw twyll. Yn fodlon parddio rhywun a ddim yn rhoi y darlun llawn sawl sefyllfa fel sydd wedi bod. Sawl un sydd wedi mynd o'r lle yma mynd i gapeli eraill a dweud pob math o bethau ac yn dweud, ni wedi clywed hanesion, ni wedi clywed sawl hanes. I wedi clywed beth chi wedi wneud ac yn gwybod yn iawn, wel, doedd ddim cweit fel yna, dim yn yr ysbryd yna, ond celwydd yw mae'n erchill, pam bod hyn yn wir? Mae'n dod o'r galon sy'n bechadurus. Mae'n rhemp. Mae'r potensial i ddrygioni yng nghalon dyn. Os y'n ni'n eog o wneud gweithredau peidio, rhywun ni'n gwybod yw mae'r potensial yn ein calon.
am angen sydd i ni oll i weld yr hyn sydd yn wir amdano ni, i weld y celwydd, y gwenwyn yma, mae cyfeiriad at gwenwyn yn does, sydd yn ein cylonau, i weld y gwrthodiad o'r efengyl o'r eiliad y ganwyd ni. I ni'n ei weld e, mae'n bywydau yn fywydau o gelwydd. Dyna beth yw'r realiti'r peth, ond dyw'r dyn ddim yn ei weld e. Ond i ni fel yr rhai sydd wedi profi gras Duw yn gallu weld yn ein bywydau ni, yn gallu gweld yma'n eraill. Ond mae'n druenus, mae Dafydd wedi weld e. O'r groth yr ymddieithiodd yr rhai aniwiol, o'r bri y cyfeilio'r nasant, gan ddywedyd celwydd. Mae'n di dod o'r eiliad cyntaf. Mae yna. O, i ni sylweddoli hyn. O, mae yna le yn does i ofyn i'r arglwydd i agor llygaid yn hyneidio i weld beth sy'n wir. Ond dyna yw'r, falle'r pwnc ar gyfer cyfarfodydd gweddi am y flwyddyn nesaf yma. Dyna i chi bwnc. Y bydd Duw yn dangos pechod, yn dangos i yneidiau yn cwmpas ni beth yw pechod, beth yw celwydd, beth yw bryntni, beth yw balchder, beth yw anghrediniaeth. I ddangos, lle ni fe ymlaen am bob un o'n nhw, ni'n gwybod beth yw graidd y peth, mae yn y galon. Calon tywyll pechaderus dyn. Mae Dafydd wedi weld e, mae wedi brofi fe fan hyn, mae'n edrych ar yr arweinwyr a ddylse fod yno i helpu. Ond doedden nhw ddim. Roedden nhw allan am waed Dafydd ac mae'n ei disgrifio nhw'n deg. Chi'n bobl twyllodrus, celwyddgar. Chi'n bechaderus. Ond i chi wedi bod felly o'ch genedigaeth o dim gwahaniaeth hyd heddi. Yr un yw sefyllfa, wel, symud dod i mlaen, i ni'n gweld canlyniad hyn, adnod 4 a 5, ond yr ail testyn, Gwrthod Gwrando, y maint fel y neidr fyddar, yr hon a gai ei chlystiau, yr hon ni wrendi ar lais yr hinwyr, cyfarwydded fyddo y swynwr. O, mor wir yw hyn, o'r sawl awr thwyneba'r gwir, y gwir efengyl, y rhai sydd yn erlyd yn ffyrnig. Mae hwnna'n wir o bob un ond diwe. Y rhai crefyddol sy'n cysau'r efengyl, y capelwyr Cymreig, sydd yn dwlu ar y cymanfaoedd canu, ond ddim am yr efengyl maen nhw'n canu, am y tonau. Tybiwn ni, petawn ni'n mynd i gymanfa ganu, dwi ddim yn gwybod os yna rai yn digwydd yma bellach, fi'n siŵr bod yna rai fan hyn fan draw, ond tybiwn ni, fyddwch chi'n dechrau'r gymanfa ganu'n drwy, nawn ni nawr ganu'r emyn a dyna beth i ni'n mynd i ganu. Dychmygwch cyhoeddi yr emyn Dychmygwch beth nhw'n dweud na pan i'ch chi'n mynd i canu mi dafla maich. Yn hytrach na treulio 5 munud methu stopio siarad a mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Dyna lle ni fel Cymru crefyddol. Ond yna, petawn ni wedyn ni yn sefyll lan ac yn sôn am yr efengyl, tybiwn ni yn ein byd crefyddol sydd dal ohoni yn ein gwlad ni, dim lot, mi fydden nhw'n cysau'r efengyl. Mi fydden nhw'n erlyd yn ffyrnig. Ond mae hwnna'n wir o'r byd hefyd, mi fydden nhw'n cysau'r efengyl. Achos petawn ni'n dod wyneb yn wyneb ar byd, wrth gwrs dim lot o ots dyn nhw, nes bod yr efengyl yn effeithio'u bywydau. Nes bod rhywun yn dod wyneb yn wyneb â nhw ac yn neud nhw'n deimlo'n euog, wedi mae'n gysineb. Dyma yw greddf naturiol sydd yn y galon, yw gwrthwynebu yr efengyl, i wrthod e'n llwyr. Y sawl a enir yn bechaderus yn galed yn llawn twyll a chelwydd, sef pob un aned, pob un ohono ni'n dod yn ferogon yn Duw, ac mae pob un felly yn stwbwrn tuag at y gwirionedd. Ddim eisiau clywed y gwirionedd, yn gwrthod y gwirionedd, yn casau'r gwirionedd. Fel gelynion Dafydd, ni yw randawsant ar y safbwynt arall. Dyna'r peth. Doedden nhw ddim yn fodlon gwrando. Gwrthodant ystyried, nhw sydd yn iawn o'n nhw'n meddwl, i achub eu henwau nhw hunan. Dyna'r barnwyr, yr arweinwyr y wlad, roedd Saul yna fel y brenin, yr arweinwyr y wlad, ond petach chi'n dod ar ryw ddadl lan yn ei herbyn nhw, maen nhw'n stwbwn, dwi'n eisiau clywed yr ochr arall i'r geiniog, achos dyma, mae lot saffach bod fan hyn. Sa eisiau bod ar docho di, ti'n mynd i fod mewn trwbl. Maen nhw'n mynd i dylad di, so dwi'n mynd i rand o'r safbwynt di, sdim osgen ni, os ti'n iawn neu beidio. Mae lot saffach draw fan hyn. O, am ddarlun o enaid sy'n dod wyneb yn wyneb ar efengyl. Mae'r galon yn galed, yn arwain at glist byddar. Ond dyna sydd yn naturiol. Mae calon galed,
yn naturiol, y cam nesaf yw clust byddar. Yn wir, clustiau sydd yn fyddar, yn waith hyd yn oed, yn fwriadol, ond nid yw'n waith. Mae fel da fi, dwi ddim yn gallu clywed llawer allan o'r glist yma. Dwi'n gallu clywed mwy da'r glist yma. Felly mae gen I ddewis. Pan dwi'n cysgu, dwi'n gallu penderfynu os dwi eisiau clywed. Os dwi eisiau clywed, ond ddim angen I fi clywed, fe gysgau ar yr ochr lle mae'r glist sydd yn gallu clywed I fyny. Os dwi ddim eisiau clywed, dwi'n cysgu ar yr ochr honno a chlywai ddim byd. Mae yna ddewis. Dwi'n troi'r glist. Ac yna, dwi'n gallu cysgu ymlaen ac popeth yn iawn. Anwybyddu'r hyn sydd yn digwydd. A ddim yn clywed y ffôn, ddim yn clywed y gloch ti, neu beth bynnag yw e. A dwi wedi dewis yn fwriadol. Ond mae hwnna yn ddarlun triennus o ddyn. A darlun sydd fan hyn o'n blaen ni o'r neidr. Byddai'r nadroedd yma, sydd yn falle'n peri-perig, yn gallu brathu a gwenwyno rhywun. Ac felly byddai'r rhai yn defnyddio, ni'n gwybod, ni'n deall y darlun yma, ni wedi gweld lluniau honyn nhw, gweld clipiau fideo honyn nhw siwr o fod, yn eistedd yna, gyda'i ffliwt neu recorder neu rhyw chwiban arbennig a gallu chwarae rhyw dôn bach. Ac felly yn gallu peri i'r neidr fy nôl i'r fasged. Neu falle, os yw allan yn wyllt, falle, peri tawelu'r neidr, bod y gerddoriaeth yn sio y neidr I gysgu. A dyw'r neidr ddim yn berygl dim mwy. Ac felly yn atal yr ymosodiad neu peri bod y neidr yn gallu dod yn niwed. Ac bod y gerddoriaeth yma yn effeithiol iawn. Dyna'r darlun. Ond y darlun fan hyn yw, bod yna neidr byddar, neu dywed rhai, oedd rhai yn dadle, falle, p'na bod yn wir yn y beidio, yn trio falle creu rhyw ddarlun fwy dychmygus, falle ddim yn wir, ond y neidr yn gosod un ochr roi ben lawr ar y llwch. A dod ar gynffon lan i'r ochr arall y glist. A felly bod mae'n clywed dim byd nawr, mae hwnna'n siŵr o fod yn anebygol, dwi ddim yn gwybod, ond yna rai yn dweud bod yna rhai yn credu hynny. Fod y neidr yn fwriadol pan mae'r gerddoriaeth yn swyno i'w dywelu fel yn Gwrthod Gwrando. Y darlun yw, nid yw'r neidr yn caniatáu i'r gerddoriaeth swyno na chael effaith o am ddarlun. Mae Dafydd wedi gweld y darlun fan hyn, ond mae e'n ddarlun o oedfa bregethu tybiwn ni. Lle mae yna synau peraidd yr Efengil yn atseinio drwy'r adeilad. Lle clywir gweddiau a chanu clodydd am yr arglwydd Iesu Grist. Fod darlleniadau o air Duw ac am eiriau ac yna pregethiad o Grist o'r Efengil. Ac mae'r Efengil yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon, yn glir, yn nerthol. Mae pobl yn cael y fraint o glywed rhywun yn pledio nhw I edifarhau a chredu yn Iesu Grist. Clywir sut y gall enau delio a'r celwydd yn eu cylonau nhw, bod yr rhai sydd wedi cael ei genu'n bechadurus, mae rhai yn y gynulleidfa yn cael y fraint o cael clywed sut mae modd delio gyda'r celwydd sydd yn naturiol ynddyn nhw. A maen nhw'n clywed, am yr enaid yn clywed am yr heiddiant i'r pechadur, I fod yn sicr yn bechadur, ac fe ddaw ryw ddydd wyneb yn wyneb, a thywyllwch ei gyflwr, ei galon dwy llodrus a farn sydd I ddod. Falle mae'n oedfa bregethu, maen nhw'n clywed am Grist. A mynd o ddod i'r byd yma, I byd o bechod, ac iddo ddod yn ffyddlon a trwy ei fywyd a'i weinidogaeth, iddo fyw bywyd perffaith, iddo gyflawn i'r gyfraith. Ac yna iddo fynd, iddo garlamu tuag at Jerusalem ac at Bryn Calfaria. Ac yno fe ganiataodd iddynt i'w ddal ar yr adeg o'r oedd wedi benderfynu cyn i'r byd cael ei lunio. Ac yna fe gafodd ei groesoelio, ei ddwylo pur wedi cael ei osod ar led. A fe wisgodd goron ddrain. Ac mae pobl yn cael clywed yn yr oedfa. Iesu Grist gymryd ein cosb ni arno fe hun. Am eiriau o ras ac o drigaredd. Am achubiaeth yn cael ei esgliro i'r enaid. Bod ffordd wedi hagor I achub I faddau bob un pechod, bob un bryntni, bob un celwydd I ni wedi ddweud. Bob rhagryth,
bob twyll, popeth cas, popeth creulon, popeth anffyddlon, popeth anfoesol, popeth mae'r cyfan wedi fadde a'i olchi'n lan, a chi'n clywed bod modd i chi ddod at Grist, gan bod wedi talu'r pris, ei fod yn fuddigol, bod wedi llwyddo, a chi yna'n clywed yn y bregeth yma falle, byddwch chi'n clywed fod Iesu Grist wedi mynd i'r groes, wedi marw yn ein lleni, ond wedi dangos bod wedi concro drwy atgyfodi ar y trydydd dydd yn fuddugoliaethus, bod wedi llwyddo. Nid allwch chi ddim mynd i weld i feddau a'i gorffe, dwi ddim yn bosib, ac wedi atgyfodi ar y trydydd dydd yn fuddugoliaethus. Dyna i chi pethau hyfryd i'w wrando nhw. Ond yn y darlun hon, yn y salm yma, beth yw'r darlun ni'n ei gael yw bod yr enaid yn gwrthod gwrando. Yn gwrthod gwrando. Fel neidr sydd yn fyddar i'r gerddoriaeth. Ac felly hefyd y pechadur yn fyddar i bregethiad yr efengil. Ond mae yn fwy na'n fyddar ac yn ni'n ysbrydol fyddar, ydy, mae hwnna'n sicr. Ond y darlun fan hyn yw bod ni'n fwriadol gwrthod gwrando. Troi'r glist byddar falle, yn gwybod na fyddai'n glywed, rhoi clustog ar ymhenni. Ni'n ei weld yn dydyn ni? I chi gweld o'r pulpit, ni'n gweld yn aml. Dros y blynyddoedd, ni wedi weld yn aml, fe welon ni'r rhai, falle yn troi at ei ffonau symudol ac yn penderfynu wneud rhywbeth, falle siopa, falle chwarae rhyw gêm ar ei ffôn symudol nhw, falle dyna fo maen nhw, yn trio cloi popeth mas. Mae yna eraill yn gadael un am mynd i gysgu ac yn meddwl, wel, os geiau fel llygau fi neb callach, a sim rai fi wrando. Neu, mae'r rhai wedi dysgu'r ddawn o edrych yn syth fel beth chi'n gwrando, ond yn gwybod os dim un gair yn mynd mewn. Dim un gair. Dim clem da chi beth sydd wedi cael ei ddweud. Ac i chi yn breuddwydio ymlaen am yr hyn. Dwi wedi gwneud yn salgwers. Arbenigwr yn edrych ar yr athron i'r athrawes. Ac mae fy meddwl i'n mhell i ffwrdd. Dwi wedi talu'r pris yn yr arholiad. Ond ar y pryd oedd well da fi breuddwydio am rhywbeth arall. A ni'n gweld yn yr oedfan, ni'n ei weld pobl sydd ddim yn gwrando, neu yn dewis a dethol be maen nhw eisiau gwrando no, ac yn gwrthod pethau eraill. Mae'n druenus, mae fel y neidr yma sy'n fyddar. Pobl yn ei bywydau dyddiol yn anwybyddion dydyn nhw. Ni'n ei weld trwy'r amser, yn mynd o un pleser i'r llall. Ac yn gwrthod gwrando. Falle wrth wahodd rhywun i ddod i oedfa, a maen nhw'n gwrthod gwrando. Neu hyd yn oed cyn hynny yn dod lan ag esgus ac yn dweud, na, dwi ddim eisiau clywed y stwff yna. Dwi ddim yn mynd i fentro mewn ato chi. Neu fel pan o'n i'n y coleg, dwi ddim yn mynd i ddod i gapel sydd yn efengylaidd. Maen nhw'n rhyfedd. Maen nhw'n dysgu pethau mawr, pethau ni'n mynd hoffi. Pethau ni ddim eisiau clywed, dwi ddim eisiau gwrando. Mae yna wrthodiad yn does. Ond yr hyn a wyddon ni yw dim ond Duw gall agor y glist a pheri enaid glywed a gwrando ac ildio. Ac felly rhaid i ni weddio beth bynnag am nawn ni Dduw weithio. Beth bynnag arall i wneud, wrth gwrs bod rhaid i ni cael oedfaon pregethu, wrth gwrs bod rhaid i ni gael gwahodd bobl i ddod, a ni'n trio meddwl am ffyrdd cywir a glan a ffyr i ymestyn allan, ond ar ôl y cyfan, mae mor anodd yn dweud, mae'n amhosib. Mae'r enaid yn naturiol fyddar ac yna yn benderfynol o beidio gwrando. Ac felly rhaid i ni alw ar i'r arglwydd ddod ac i agor y glist, agor llygaid ar enaid iddyn nhw weld, agor y glist mwyn nhw glywed. Mae mor anodd. Y maent fel y neidr fyddar yr hon a gau ei chlistiau. Yr hon ni yw'r endi ar lais yr hinwyr. Cyfarwydded fyddo y swynwr. Dyna'r broblem, maen nhw'n gwrthod gwrando. I ni'n gweld o'r rai ifanc, maen nhw'n tyfu lan ac maen nhw'n ymddangos a maen nhw'n gwrando. Ac yna maen nhw'n mynd yn hun ac maen nhw'n gwrthod gwrando. Ac maen nhw'n ddiwrnod yn dod, maen nhw'n dweud, dwi ddim eisiau gwrando. O, mae mor druenus. Wel, yn olaf, barn Duw. Nid yw Dafydd yn amlwg fan hyn am niwed ar ei elynion. Dwi ddim eisiau gweld hynny. A mae'n hawdd i ni gamddeall. Beth mae e'n i ddeheu amdano? Mae e am weld ei gwrthodiad, ei heredigaeth, ei hatgasedd tuag at Duw i beidio. Mae eisiau gweld hynny. Mae eisiau gweld hyn yn dod i ben. Dwi ddim eisiau gweld yr heredigaeth a'r caledwch. Pan mae e'n sôn am dynnu ei danedd, mae hyn yn ddarlun o atal y gelyn rhag dweud a gwneud niwed. Os nad oes danedd dyn nhw,
fydden nhw ddim yn gallu dweud y pethau maen nhw'n ei dweud. Dyna'r darlun. Mae'n gallu sôn yn erchill, yn diwe. Dwi am i'w daned nhw'n cael eu taro mas. Ond dim dyna'r ysbryd sydd fan hyn. Y darlun yw, bydd ei danedd na mwyn nhw i beidio a gwneud niwed dim mwy. Na fydden nhw'n gallu brathu, na fydden nhw'n gallu defnyddio'r geg i ddweud celwydd, na fydden nhw'n gallu gwneud niwed. Dyna ei faich e. Dwi ddim am ei dinistyr llwyr, i ni'n gweld am bellach draw, gan mae'n dymuno y caint weld i pechod, a gweld barn Duw, ac ar ôl gweld barn Duw, trwy hynny yn dod at Grist ei hunan. Achos trwy barn, y mae llawer yn gallu dod i weld bod na Dduw. Y byddant yn dod i wrando. Y byddant yn dod i ediferwch. A byddwn nhw'n sylweddoli ma na Dduw. Mae e'n holl alluog. Mae e'n gallu barnu. Tra ar y ddeiar, ni'n gweld adnod 6 ymlaen. Dyma'r bwrdwn, nid allan am ei niweidio mae e. Mae e am y gorau i'w heneidio nhw. Achos rhywbeth tebyg, i ni'n gweld ambell pan ni'n gwybod am rhywun sydd yn gwrthwynebu'r efengyl, os na amgylchiadau anodd ambell ni ddim eisiau gweld nhw'n mynd trwy amgylchiadau anodd, ond i ni'n dymuno hefyd trwy hyn o Dduw agor llyged ei henaid. Trwy'r sefyllfa triennus, mae gad iddynt weld i pechod, gad iddynt weld gwacter y byd, gad iddynt weld i celwydd ei hunan, gad iddynt weld pa mor frwnt yw ei heneidio nhw. Ni ddim eisiau gweld niwed iddyn nhw, ond os na ddrygioni, os na farn, y bydd hyn yn gweithio'r lles i heneidio. Dryllio o Dduw ei danedd yn ei genau, toro arglwydd, gilddanedd y llewod ieuanc. Todder hwynt y dyfroedd sydd yn rhedeg yn wastad pan seithau byddant megis wedi eu torri. Aed ymaith fel malwoden dawdd neu erthyl gwraig fel na welont yr haul cyn i'ch crochanau glywed y mieri efe a'i cymer hwynt ymaith megis a chorwynt yn fyw ac yn ei ddigofaint. Mae'n ddarlun ond yw'n triennus. Ond ei lles. Stopia nhw rhag neu be maen nhw'n neud mwyn iddyn weld eu cyflwr nhw, y bydd hyn yn arwain nhw at Grist. Mae'n gysur y saint hefyd. Achos pan fydd Duw yn dod ac yn delio ar digred, y mae'r saint sydd yn mynd trwy amser anodd efallai, bydden nhw'n gweld y mae'r arglwydd yna yn ein cadw ni rhag farn, rhag gosb. Mae e'n delio gyda pobl. Mae e'n sofran, mae e goriwch y cyfan fes. Pan bydd y saint yn gweld Duw yn delio ar rhain. Mae'n galondyd i'r Cristion. Mae'n fendid adnod 10 ac 11, y cyfiawn a lawenycho pan welodd ddial. Mae'n helpu'r Cristion. Efe a ilch ei draed yng ngwaed yr aniwiol, fel y dywedodd dyn, diau fod ffrwyth i'r cyfiawn, diau fod Duw a farn ar y ddaear. Dyna chi ddarlun, mae'r diwedd y Salm yn ddisgrifiad o baich Dafydd y Salmydd. Dwi ddim eisiau gweld y barnwyr yma'n cael ei brifo, be mi eisiau gweld yw bod nhw'n cael ei hatal. A trwy farn Duw yn arwain nhw i ediferwch. Y bydd y byd yn gweld ac yn dysgu fod yr arglwydd yn gofalu ac yn bendithio ei blant. Dyna beth i ni am weld. Y bydd Duw yn delio gyda'r byd i ni'n byw ynddi, a thrwy hynny, y byddant yn dod i weld ei ofal dros ei blant, ac yn dod â nhw i ediferwch, fod yr arglwydd yn gofalu ac yn bendithio ei blant, bod y sawl a Gwrthodod Gwrando yn dod i weld bod atebolrwydd, bod yna Dduw yn y nefoedd, a'i bod nhw wedi wrthod, ei gysau, ei anwybyddu. Dyna beth i ni am weld. Dyna beth ddyle'r ysbryd yn cylonau ni fod. Nid yn gweddio, ni'n gweld y pethau anfoesol yma, llywodraethau'n dod ar ryw deddfau anghywir, anysgrythurol, anfoesol, ac yn eisiau gweld nhw'n cael ei barnu. Na, dydyn ni ddim eisiau gweld nhw'n cael ei barnu yn y ffordd i dinistyr llwyr. Beth ni am i weld yw bydd Duw yn delio nhw. Ond bydd hyn yn arwain nhw at ediferwch. Bydden nhw'n dod i weld mawr y Duw, ond bydd wedyn yn dod i weld cariad Duw a'i trigarau. Dyna yw'r bwrdwn. I weld bod Duw yn nerthol ac ar waith. Ac yna byddant yn gorfod dod yn ostyngedig ar ei fron. O am wersi sydd i'r byd o weld bendithion y Cristion. Dyna beth i ni am weld mewn diwygiadau. Y bydd y byd yn gweld sut y mae Duw yn bendithio'r saint. A thrwy hynny hefyd, y byd yn dod i weld pa mor fawr yw Duw.
y bydd presenoldeb Cristion yn y gweithle. O am fendith yw hwnna. Dwi'n dod yn fwy sicr o hyn, petai'r Cristion yr hyn dylse fe fod. Yn byw yn llawenydd yr arglwydd Iesu Grist, a llewyrch wyneb Crist arno. A bydd na rhyw ddysgleirdeb am y saint. Dychmygwch hwnna Cristion diwiol llawn goleuni, dychmygwch effaith hwnna yn ein teuluoedd ni, yn ein strydoedd ni, yn ein hysgolion ni, yn ein colegau ni, yn ein hysbytau ni. Dychmygwch effaith hwnna yn y dosbarth, yn y ddarlydd, yn y swyddfa, ble bynnag mae e. Cristion yn byw bywyd hir glân, ddim yn feirniadol o'r byd, ond yn byw llawn cariad a thrigaredd. Ac fel Iesu Grist, o na bawn ni yn fwy tebyg i Iesu Grist. I ni'n canu fe, ond i ni bron iawn yn dweud, ond dwi ddim eisiau i'r byd i weld hwnna. O na, achos mae byd yn ffrwnt. Am i ni gael rhai sydd yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw ei bywydau a'r goleuni yn llywyrchu ac trwy y goleuni hynny fe fydd y digred yr ai llawn celwydd, anfoesoldeb, trais y cyfan yn gweld purdeb y Cristion a trwy hynny yn dod at Grist. Dyna'r bwrdwn. Bydd y byd hefyd yn gweld trwy barn Duw. Fos os rhaid i Dduw barnu, tyn i danedd. Tyn danedd y llywodraeth allan. Gad i Dduw i farnu, ond Dduw gad i hyn fod iddyn nhw ddod i weld y fawredd ac yna i ddod i werd y drigaredd yng Nghrist. Dyna'r bwrdwn sydd fan hyn. Am Gristion sydd yn llawenhau ac yn mwynhau'r bendithion. Fel y dywedod i'n diau fod ffrwyth i'r cyfiawn, a bydd y byd yn gweld, edrychwch arnyn nhw. Falle bod nhw wedi mynd trwy amser caled, ond edrychwch arnyn nhw. Does dim chwerwder. Edrychwch arnyn nhw. Mae rhywun wedi bod yn gas iddyn nhw, ond maen nhw'n gariadus tuag atyn nhw. Edrychwch arnyn nhw. I ni'n treulio amser gyda'r rhain, a dwi ddim yn nes, ond ni'n dod i'w cwmni nhw. Mae'n hyfryd. Ond nid yw'r pethau hyn yn datgan cyfrolau am Dduw. Y sicrwydd bywyd tragwyddol, y maddeiant o holl bechodau'r galon, a phob gweithred a gair pechoderus. Mae'r cyfan wedi hoelio ar y groes, ar Iesu Grist ar y groes, am wersi pwysig. O weld barn Duw yma tra'r y ddear, ar a ddewid o'r hyn sydd i ddod. Nad yw ei fygythiadau yn fygythiadau gwag. Mae eisiau'r byd i sylweddoli. Fod bygythiadau Duw yn fygythiadau sydd yn real iawn. Ond hefyd ydyn weld trwy hyn ei fod yn ddiwnerthol, ac fe fydd yn delio ar pechadur yn ôl ei heiddiant. Mae angen iddyn nhw weld hynny. Dduw tyrd. I ni gallu dweud yn ystod y pandemig, onid i'r arglwydd i ddangos ei nerth. Ac am rybydd. Ond eto i gyd, i ni dal i weld ar ymateb. Dyn nhw ddim wedi gweld mawredd Duw. Maen nhw wedi dod pob math o bethau. Maen nhw wir yn feddar, ond dyn nhw, mae fel petai yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma. Mae fel byd wedi rhoi dwylo dros ei clistiau, a dwi ddim eisiau clywed dim byd fod na Dduw sydd yn rheoli'r holl fyd. Ond falle nawr, falle fi pobl yn dechrau meddwl, ai rhybydd gan Dduw oedd hon. Ai barn oedd e. Dechrau ystyried. Ac yna, trwy hynny yn dod i weld am drigaredd. Mae wedi dod yn ei trwyddo. Falle'n gweld mewn mywyd rhyw Gristion, rhyw elfen, gweld rhyw gariad, gweld goleuni mewn rhyw Gristion ac yn dod i weld sut mae'r arglwydd yn bendithio'r cyfiawn. Mae'r rhain i gyd yn wersi, a dyma baich y salmydd. Fel y dywedod i'n diau fod ffrwyth i'r cyfiawn, diau fod Duw a farn ar y ddear, ac felly fe ddoi at Grist. Ond dyna'n her i chi heddi. I chi sydd yn gwrando, y bydd na rhywun yn ystyried bod yna Dduw, bod yn Dduw sydd yn holl alluog, ac fe all farnu, ond hefyd mae yn Dduw sydd yn llawn trigaredd. Ac mae'n gyfle i chi ddod, ac i beidio roi eich dwylo dros eich clistiau. Ac i wrando ar y newyddion da fod yr arglwydd Iesu Grist wedi byw yn eich lle ei fywyd perffaith, ei fod wedi marw ar y groes i gymryd eich cosb chi. Felly dewch ato, dewch at Grist, dewch at droed y groes, ac elwch o fendithion yr efengil, ac y byddwch ymhlith y cyfiawn
Fel y dywedodd dyn, diau fod ffrwyth i'r cyfiawn. Diau fod Duw a farna ar y ddaear. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n gweddio, y byd yn cael gweld y nerth, dy allu, dy bwer, dy farn, ond o Dduw trwy hyn yn dod i weld y drigaredd ath gariad yng Nghrist. Teird gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant i'n Harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu Emynau 586. Mae oedfaon yn mynd heibio dyddiau wedi treulio i maes, heb ddim cyfri nawr ohonynt, ond rhyw ryddfan am dy ras. 586 gyda sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Lan fod gyda chwi oll hyd byth.